Croeso i dudalen Dysgu a Datblygu Undeb yr Annibynwyr Cymraeg. Wrth ddarllen y Beibl, da ni'n gweld dro ar ôl tro bobl yn addysgu ac yn cael i'w haddysgu. Ac wrth gwrs, doedd Iesu hun ddim yn eithriad yn hynny, gan iddo anerch a dysgu'r bobl drwy'w bregethu a chael ei gyfarch fel athro gan rai o'r bobl oedd yn gwrando arno. Drwy'r addysgu hwnnw, a bod yng nghwmni eraill o'r un feddylfryd, anian ac awydd, daw twf a datblygiad. Wrth i'r byd barhau ddatblygu mewn ffyrdd amrywiol, daw'r angen i gael yn haddysgu yn hyfforddi i ystyried pethau megis sut i ymateb fel Cristnogion ac aelod o'r eglwys yn bethau pwysig i ni'w drafod. Fel Undeb, da ni'n credu'n gryf mewn cynnig amrywiaeth o hyfforddiant, a hynny unigolion ac eglwysi. Allwn ni ddim gwadu fod yn cymdeithas am byd wedi datblygu ar gyflymder aruthrol yn ystod y degawdau dwytha. A'r her i ni fel Cristnogion ydy ystyried sut y gallwn ni, fel unigolion ac eglwysi, dystio'n effeithiol dros yr arglwydd Iesu Grist fel arglwydd a gwaredwr y byd. Ar un wedd, gall hynny ymddangos yn heriol iawn, ond ar y llaw arall mae o'n gyfle cyffroes i archwilio a chanfod ffurfiau newydd o dystio ac i ail ddarganfod mewn gwirionadd pwy a be yda ni fel eglwysi a'n braint a'n cyfrifoldeb yn cymdeithas a'n byd. Bellach, da ni wrthi'n datblygu'r rhaglen Dysgu a Datblygu i alluogi unigolion ac eglwysi i dderbyn hyfforddiant yn ddiwinyddol ac yn ymarferol mewn gwahanol agweddau o'n gwaith a'n tystiolaeth. Bydd rhai modiwla yn edrych ar y Beibl i'w gynnwys, ei hanes a'i ddatblygiad dros y canrifoedd, hynny yn cyd-destun ni fel Cymru ac mewn cyd-destun ehangach. Bydd modiwlau eraill yn ystyried yn hanes ni a'n traddodiad. Weithiau cawn archwilio gwahanol fath o weinidogaethau, yn cynnwys o weinidogaeth ordiniedig, arweinwyr eglwysi a chaplaniaeth, a modiwlau eraill yn edrych yn fwy penodol ar agweddau o'r gwaith, megis bugeilio ac addoli a phregethu. Mae croeso i unrhyw un, beth bynnag eich cefndir a faint bynnag o brofiad sydd gynnwch chi'n ei beidio, i ymuno â ni a dilyn cwrs. Bydd rhai am wneud hynny am resymau personol, eraill i gymhwyso fel pregethwyr cynorthwyol cydnabyddedig neu ar gyfer y weinidogaeth ordiniedig, a bydd rhai yn dewis gwneud heb unrhyw reswm penodol ac eithrio i bod nhw â diddordeb ac awydd. Ac felly os oes gynnoch chi diddordeb mewn dilyn modiwl, neu os am gael hyfforddiant mewn maes penodol, yna mae croeso i chi gysylltu â mi am sgwrs anffurfiol. Neu os yr hoffech chi ddilyn cwrs ac ennill cymhwyster academaidd, da ni mewn trafodaethau gyda 2 enwad arall, gyda'r posibilrwydd o allu darparu cyrsiau o'r math yma. Mae'r meysydd, y dewisiadau a ddarpariaeth yn barod, a dwi'n edrych ymlaen i'ch croesawu chi ar daith o ddysgu a datblygu.